ini master ya teman-teman. Ya, ini master bath. Ini untuk toilet di dalam kamar ya teman, di dalam bilik. Di sini ada toilet. Nah seperti ini. Ini luar biasa ya teman-teman. Ini ada kabinet ya. Ini ada kabinetnya. Nah seperti ini dan nah oke. Semua sudah ready ya teman-teman. Gitu. Nah di sini kenapa ini dipasang dengah? Karena ini tidak sedang ya teman-teman, perlu diingat ini bisa ditokkan di samping atau kendur gitu, karena tidak sedang tempatnya ya sempit.